Абый улууһугар эдэр ийэлэр иллэҥ кэмнэрин туһалаахтык атаараллар. Кэлиҥҥи кэмҥэ манна эдэр далбар хотуттар иискэ-ууска талааннарын сайыннарар буоллулар. Онтон түөрт оҕолоох Голиковтар ийэлэрэ манна үтүө холобур буолар, кини сатабыллаах тигиитинэн дьиэ кэргэн бүттүүнэ таҥнар. Екатерина Соломова салгыыр. Оскуола сааһыттан иистэнэр дьоҕурдаах Олеся Голикова бэйэтин ис санаатыттан төрүт таҥаһы тилиннэрэргэ кылаатын киллэрсэрэ кэрэхсэбиллээх. Ол курдук өбүгэ таҥаһын тигии, быысабайдааһын, баайыы, лоскутнай тигии, оҕуруо курдук дьарыктарынан үлүһүйэр. Кэнники постепенно хоббим туох курдук буолан тахсыбыта. Доход киллэрдэр бэйэм сөбүлээн иистэнэр курдук дьарыгым буолан тахсыбыта. Киһи кэрэхсии киэн туттуута кини оҕолоро. Баара суоҕа 27 саастаах эдэркээн ийэ номнуо түөрт оҕолоох. Эдэр ийэ олоххо актыыбынай позициялаах, бөһүөлэккэ, улууска буолар тэрээһиннэртэн туора турбат, хомустуур, үҥкүүлүүр, араас күрэхтэргэ дьиэ кэргэнинэн кытталлар. Иис-уус алыбар, оҕуруоннан тиһиигэ дьону көҕүлүүр сыалтан кулууп иһинэн куруһуок ыытар. Мин иистэнэртэн улахан дуоһуйууну ылабын. Ол иһин түргэнник иистэн охсоорубун. Дьиэбин бар, дьиэм үлэтин барытын бүтэрэн кэбиһэбин. Оҕолорбун барытын аһатабын, сиэтэбин. Онтон быыс көһүннэрэр олорон иистэнэбин. Дьэ дууһам уоскуйар уонна ынырык улахан дуоһуйууну ылабын. Олеся күҥҥэ көрбүт соҕотох кыыһыгар Заринаҕа сахалыы эбээннии сайыҥҥы былаачыйаттан саҕалаан кыһыҥҥы халыҥ соҥҥо тиийэ тигэн маанылыыр. Кэргэнигэр, уолаттарыгар эмиэ национальнай таҥаһы тигэр, сылтан сыл ситэрэн-хоторон биэрэр. Маны таһынан саҥа сонун сүүрээни эмиэ боруобалыыр. Ол курдук хендмей ободоктары сакааһынан оҥорор, нэһилиэнньэ хамаҕатык атыылаһар. Эдэр иистэнньэҥ араас быыстапкаларга, күрэхтэргэ кыттар. Быйыл сайын Малайзия курдук ыраах итии дойдуга кини тикпит таҥастара быыстапкаҕа ситиһиилээхтик кыттан кэлбиттэрэ. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый.